ilitum discussion alam mangke Karbi long politics then and now ubodi then and now then pulote hello pick hangjang command tu pelone teaching setelah ihoi anke ilitum puget unede pu foreign ta minute ke better kom aport nang uji pu nelining dok de lo ni ta ko along pre ke dam tu nangi lo ko se ke tong la yo then pulote itu politics ke cheng ge ilitum ka chini ge ha sod ratio hot di ha la sod ratio ke do cheng pulo Lapen la pike ilitum ha koring khang ilitum ratio hadak dolo Lapen ke haladak ratio belang ilitum ke do dam cheng ke la si PC ilitum pan lagan nelining ke hang melengan ninge ke lilo nonang litum Karbi ratio bin pomar dom han arjule te nang khan pala solam ke Lapen halabang so ahut pensi ilitum so cheng nang dolo laan ta ilitum politics lo pichi hek lo Lapen ke non modern hut ke cheng ilitum politics 1836 aningkan 1836 aningkan abinong ge all Assam ke 1826 ilitum India lo ludun lo ilitum political history ke Lapen 1836 ke ilitum khasi atum pen ilitum in British India lo ludun lo Lapen 1870 aningkan ilitum han schedule area punang pulo 1870 Lapen 1884 aningkan itum han inner line punang bilo kusipu la kitab so isido halapen sinil jage pu Lapen 1880 aningkan ke ilitum han Mikir Hills track punang bilo Lapen 1880 lo Lapen 1907 aningkan ke ilitum han Mikir Hills subdivision punang nang create lo halai hui along a political ke claim dun ko mat atum lo ne la ke ilitum Kepachini ne develop ilitum Karbi atum ke ning ke do der England o mane prap o kateni prap o pusi puhala kitab long keto dimikir po long keto kateni prap o la masi ilitum komat aricho atum tong komat political leaders atum si British atum long chinwai dun ma la ke ilitum chini nang ya binong ke la solam athema alang litum yong si chinwai dun de la sonte ilitum non Karbiang long po ave dia pot lo Karbiang long APHARMAN na dolo Lapen non modern hot Karbiang long president bola independence nang jeplang thu hot ke la ke aku Samson Singh in TC la ke ilitom phan nang chedan pilo laan ke clear lo la bang ke kitab long da tu kok lo chini der lo amen da chini der lo anut ka pre ka tum da lo la alang li nut vet la pali alang li long ka cherap tum dolo la ke den alam lo apran ke dam tang seta ilitum six schedule long lock pen ilitum six schedule ka phang ho ke cheng ke 1952 ning kan pen la nai hala dare all tribal for tribal areas pulo amat itum bang philo ne bang throk lo ne wadi tribal kaliatum phan itum MDC hala bang su MDC in wai pon det lo la hello itum six schedule ka pi phuk cheng lo anpar ke pi phuk bom lo anpar ke pi phuk olo non political scenario bang ke la lo jo directly bang det lo non ke parti phan ki pu pogali congress hota nang cheng lo Lapen non BJP hota nang do thule lo an ke alang litum man ke lang uri potagali lo thang na le personnel lam gali ta alang litum phan risim ason odd det lo jo la ilitum abirudhe ki thur mane ilitum birudhe bulote tribal kaliatum lo pudam et epin da chini lo yokta an halatum arisim odd det amahdi la so arisim atum arisim che plang dun tu ver amat la helo ki sum nei lo no itu politics ke nili ke chini ke la so arisim ke che plang dun ver ko puson si la ke chepi jok ko ma la bang helo ke ten nay alam pusi nili mata
Pijok Muhammad adim ni licarai dundet nangi banang licarai anu aprek cerai dundet nangi punta leke pudam kali alang litum non ke do tum sita chok he sita alang litum ko pusong mahala bangso bang ke ot het ben hodi cikip cekama te warpon link te warpon no mati di hala ko pulo ke pijok dun nun po la hello itu political problem non nante political solution yang si claim nangji pulo tangte Cethana link sita election highway nangi lak len nilitum jakas pen ke dam unhut la last lo 15 April 2015 aningkan nilitum hanai pudun la hello nang tum election cedana la haina la angke wang non angke jat alam ta cincin pun non ke nang tum ben ka cincin yang yak kam thang da we pun nang pudun ak bange nang tum election da jedan de lang hai da hai helang la por ka cincin yang yak kam thang da we pun na pudun la tu ka ahok alam lo lage 15 April 2015 aningkan angke jut kok lo an par ke apa ke na hang su the det lo akam meeting talks sama tajud pok lo la pikir lah le yo la si election ke highway nang yi lak la le angela ke haiji pulo tang te la ke itu Karbi munit atau Karbi pel inglong Arat tum an ke awareness to get do vek nang yi la ke thang ling ta Lapen la long alam thia bangge non BJP tum la ke proxy voting Lapen ha EVM kado ita manipulation kado ita claim lak apa je la si la so lama bang kapa ve det ya phan illegal poloma la hele angge hala kapa ve hala so long si itum amunit tum ta cirap dun turong gedi mahala tum ma tharong je non Ahok dan si pudam ruling party tum nama tharong ni tum adim nang ge thi dun pole la tum po ansi ma tha cho alang ke adim le long le ping ra ka prek le do puson de hala sini tu nangi yang tumpu do bomel pusi tu puji di sita la pugaliat ke mati adim ke long vet ke mati la masi ci ting tung te da ci nang kok la po bang kalima lang di ta rong asor aja dum la rong asor bua bang ta li dei yala isi isia group tum do political tum da he dia cham cha po tum bang he la tum bang na pa dik dar la thang ma chi ne la tum ge la na ga chi thi dun pole pula hen lo ga chi ni ama ha la ot bom la mo pen pu bom ma son he di kali lo la lam pe jut nahi pu pe te chi ni ne la tu la an ot kriya ma he di ala hala tum ma se receive out wrong lo ili tum ha la tum hala tum ha receive out si ili tum ha na pi vira kam lok se claim la lage Napsi sakori te gelong hilang di laga cetan lo dalam lo itu ningye ver dalam lo 1,345 teachers post appointed lo body ciklian plibra bak aprang tribal tu 62 kelong dun kalimala kalian nang thak non hisap nang pinon non nang pi pedet kende ni tum pon ki puta yok nang thak ondi ruling party ben nang thak hunte gela di ante hala kopusi teacher in Aphan ke dormha pie 40,000 per month nangi hisab dam etha ke chiatum 1,283 do la songong ben 1,283 la tu Aphan dormha pi achiklo jon 5 crores 5 lakhs 20,000 ame itum Karbi itum ke inglang so tum ke long nun kan lo 24 lakhs 80,000 ke long nun matro ko pusi tu pa ke prangan la development pobo arni sieta dang lo la non central dipu central si develop chot ke mati half kilometer nam non hai ha muni tum I hem chikrak thang di mat plaster 90% mat plaster hem lason development poloma amunit tum yang si development wetin acha atuvar member chotle ko mano gari solai poda laga thamale we lagi lasi lahe hui lo tu development da gali thang da gali lagi ang ke le dam han election nang le rock ti lai lo akam bange job plot wasan ni chi hok pi gyo polu nang tum politika ne tum mandate away public mandate away nang pulo
Lapen next day bangge 20 next day kali 22 April ni tum tam thula la so ke nang tum election che dan nahi National Party akang tang long chera ye cherlang dun ra national election che dan ni pu puma bu pe pu lag lage amar election che dan ni pu mas election che dan ni pu amar nili thak amar nili thak dun lo ante no mat kang tang nei National Party ke Congress hello adun thuke BJP hello puji ne thak dun amasila lega kitun thule lo bolte ni timo autonomous tik long lo ministerial level po bange kiren review pen ne chingkilang puji pu ama chingki ta me lake punang thak dun minister job ka chingki lage chingki ta me punang thak dun amasi neli ama chingki ji polo ama minister bang ha Arunachal che damet lo ama chingki long le de lai lo yu alam ma la churolo Neli tum ke hala jakas pen da chini lap lo hala suhut pen na kudut et lo Lapen election high tet na lang la tu ke Ahok alam lo ako jong si election high he pin da claim un ponte nang li piso do joy claim red non nang li ta claim red non pe polo ha claim red non nang li ka ha claim red non di claim red ha be di ye medical college dulu, ada sakuri malo kelong ada. College dulu, kumano sakuri kelong ada. Poisa ke wan ke tribal welfare ministry ben poisa ke wan bo. Ke pon ngen non tribal tumbo. Kunasi itu mehem sikit punjila. Kunasi itu makimi osomar lo papor he punjila. Ana kipu ke tribal area pu bola ho. Six schedule autonomous council pu bo ilito. Lahelo alam mahge. Cuai election bang ke Ahok lo nili tum si ke high pole majority ke setan nili tum ta ejak kong ka velo poisa bang avedet lo un et det lo ni tum ta nili tum constitution ateng pen si ke claim constitution ateng ben lam dam lo te case le ke high lo te re-election ke dovek pu ako case ta ke high hedet ji alam ave Athema election do dia APHARMAN sini yung case file je article 243M ateng pen Lapen ZA ateng pen panchayat aron pen ke election pedoun bahada ke tok do constitutional long angge constitutional long tok dak ke apen halo aku lancho takalilang na isi bimu chota dola hala panchayat law 1994 along section 1 clause 2 along tapulo la panchayat law ke lake 6 schedule arlo ke aja ko ngabi po adlo state election commission ke panchayat law pen Lapen article 243 ke lake part 9 la part 9 ke lake panchayat alam lo la tengmensi Kapinchong State Election Commission ke State Election Commission has got no power to hold, conduct election or prepare electoral roll for autonomous council. Lasi non nilituni case file that law High Court at Chief Justice atum Constitution alam kroikrit that chief ke nilitum mathaun eba ilitum kado ita mathaun lagi alang litung kroy vek nang po laki lasi kroy vek nang po lasi judgment ke laki ilito ma favor se do vek nang po laki ito ma favor wang lo po ladang te lanon ke do council ke laki illegal council po ke di oboidho nirbason po ke di ala 1983 aningkan ason sa taxi anke la bangke pridak po lo tang te teta council ke do vek nang ji ani council do nang po lo te election e do thunan po la hello election do vegi pun itu la pen itu ngela ke kroy binong lo la bangke la hello ne ban ne ke thek palam gali re election tame jab tame muthe election bangke do thu voi phak po la constitution thek ko bangali hai hala rule 4 along do hedi seta hala ke rule ti lage rule an ke hala rule is much below than constitution
constitution ke thake chongkra kone de jike la si hedi governor aja kongdulo seta he cannot override the constitution sang itu ke thorduni de ke lage thordun det lo athema la technique son do la masi tum thordun det le lage ako hala frank ke photang lo ke si do et lo la so ko hedi re-election order det lo elo wadim nilitum nage lage sub judice poning ye det pola la ko na mai do ke la